Yie gorngv tengx wuov loz ninh butv baengc ziouc haaix butv daaih? Naaiv ninh butv wuov daaih yiem 2 hlaax 16 wuov daaih jienv zaaix haiz loz loz gorngv kouv kouv gau taux naaiv nyei 2 hlaax 29 wuov daaih haiz aengx jaa kouv daaih, daaih bieqc naaiv 2 hlaax daaih bieqc 3 hlaax daaih jienv zaaix kouv mingh zorqv duqv daaih jienv zaaix gunv mingh gunv go taux jaav hei daaih jienv zaaix hnangv nor janx gorngv mun naaiv mv zeiz nyei naaiv ndau mbiqc horh laau naaiv ziouc yiem yaac hei jiex hei daaih mv longx daaih cingx daaih jienv zaaix mingh mingh gau, nzuonx daaih cingx daaih waaic mv ndau gou cingx daaih hiuv duqv heuc fin-saeng gormx daaih yietc tengx mingh zipv jienv ziouv nor cingx daaih cuotv mingh gunv zoux gunv zorqv, zorqv gau cingx daaih zanc cingx daaih longc henv deix daaih laengz zingh heh nyei ziouv tengx ziouv goux jienv ninh. Oc, laengz zingh oc. Maaih ziouv hnangv, maaih ziouv zungv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor haih longc duqv hnangv nor. Oc, laengz zingh oc, weic zuqc maaih dauh Tin-Hungh gorngv haih tengx oc, mv dauh fun naaiv loz yiem nor wuov oc, ninh butv baengc daaih lauh haic aqv, mv baac zorqv mv longx, mv baac ninh lorz buatc Tin-Hungh daaih, ih hnoi hiuv duqv Tin-Hungh tengx ninh zorqv longx ninh baengc aqv oc. Laengz zingh hec camv. Naaiv daaih maaih Tin-Hungh cingx daaih maaih mv nyaanh doic cingx daaih hiuv duqv daaih buangh doic daaih hiuv duqv goux duqv nyei daaih gu'nguaaz jiez sin daaih bun ninh souv jienv naaiv norm ziangh hoc mv zeiz zungv. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih oc. Wuov loz ninh yaac duqv zipv Ziouv daaih ih hnoi ninh mbuo i dorn maac ninh mbuo duqv aengx siang-yungz jiex oc, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx oc. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc.